ada dua sosok manusia yang agung di sisi Allah. Orang ini dimuliakan Allah. Enggak ada orang, Pak, kecuali dua ini yang paling mulia di sisi Allah. Pertama, Nabi Ibrahim, dengan cinta beliau kepada Allah, sampai-sampai seluruh aktivitas kita ini merujuk kepada perilaku beliau. Siapa yang pertama membuat rumah? Ibrahim. Siapa yang mentradisikan memakai baju? Ibrahim. Siapa yang pertama mentradisikan potong rambut? Ibrahim. Siapa yang mensunahkan berkhitan? Adalah Nabi Ibrahim. Beliau mulia, beliau dimuliakan Allah. Inilah sosok Nabi Ibrahim. Coba bayangkan, Pak, kehidupan kita ini dijadikan oleh Allah menjadi sebuah ibadah kalau itu dilakukan atas apa yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Manasik haji, tawaf, tahallul, berkhitan, melempar jumrah. Itulah yang paling di sisi Allah dimuliakan, warisan Nabi Ibrahim. Yang kedua yang dimuliakan Allah adalah baginda kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang kita lakukan ini kalau tidak sesuai dengan apa yang dipraktekkan oleh Rasulullah, maka ditolak di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dua sosok ini, bapak-bapak, sampai hari ini walaupun nabi dan rasul banyak, Pak, tapi dua ini menonjol di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nabi Adam, beliau dipanggil dengan Safiullah, orang yang disucikan Allah, terlanjur sudah berbuat khilaf di surga, terbuang sudah ke dunia. Nabi Adam bersimpuh di dunia ini selama 40 tahun, beruntaian air mata, memohon kepada Allah ampunan. Sekalipun anak cucu saya, wahai Allah, terhina di dunia ini, aku pohonkan ampun darimu ya Allah. Walaupun beliau dipanggil Safiullah. Nabi Nuh, Najiullah, tapi perilaku beliau, Pak, tidak diwariskan kepada kita. Nabi Musa, Masihullah, Masaha itu dibelai, Pak. Anak yatim dipegang rambutnya, kusuk punggungnya, disayang dan disanjung. Masihullah. Nabi Musa, Kalimullah, orang yang berbicara dengan Allah. Beliau tak banyak mewariskan perilaku yang disunahkan untuk menjadi ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, orang yang pertama yang merasakan neraka di dunia, dimasukkan ke dalam neraka. Apa kata Allah? Wahai api, dinginlah engkau. Aku hendak menjadikan Nabi Ibrahim Khalilullah. Aku sayang dengan beliau kerana beliau ini mencintaiku, kata Allah kepada api. Maka beliau dipanggil dengan Khalilullah. Sehingga apa yang dilakukan dalam praktik hidup Nabi Ibrahim dijadikan warisan buat kita, menjadi sunnatullah. Syariat yang dijalankan, termasuk Nabi Muhammad juga mengambil bahagian atas apa yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim. Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipanggil dengan Habibullah, cinta kasih Allah kepada beliau. Kita bapak-bapak kalau hendak disayang, dimuliakan Allah, maka jadikanlah Allah itu sebagai sumber kecintaan kita. Al-ihsad al-atifi, kecenderungan batin, wa ta'alluq biha. Apapun yang kita lakukan tidak lebih kerana hubungan batin kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita sayang dengan anak, Pak? Al-hub, cinta kasih. Kenapa kita mau berkeluarga, Pak? Perempuan itu sumber kecintaan kita di dunia ini. Cinta yang paling tertinggi adalah mencintai Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang memiliki tiga, salah satunya adalah mencintai Allah dan Rasul, maka dia akan merasakan kenikmatan iman. Tapi kalau tidak dia mencintai Allah, punahlah sudah apa yang disebut dengan kenikmatan iman. Pada kesempatan yang mulia ini, ada tiga yang hendak saya sampaikan sebagai muhasabah cinta kita kepada Allah.